Hvad er det gældst det nu? Altså, der er fuldstændig. Og det er jo faktisk med alt gåsinu í Eyjafjallajökli sem er magnað. Við erum búin að koma okkur fyrir hérna fyrir aftan einhver hesthús og hérna og þeim að fylgjast með og taka upp. Reyna að ná okkur múfum? Reyna að ná okkur múfum, sko. Við höfum heyrt að það séu eldingar svona seinna meir þegar byrjar að rökkva. Hérna, það getur verið mjög magnað að sjá. Og hérna, við erum með, hérna, ég með tómata og banana. Og við erum með græjur. Og já, og Pétur erum með súkkulega líka. Ódýrt súkkulega. Þannig að ég held að þetta stefnir bara í fína dag og fín kvöld. Og hérna, já, sjáum bara til hvernig þetta gengur. Já, reynum að ná okkur við. Er Haukur að stilla þetta? Það er bara svona hvað best að hafa í ljósop, sko, hversu mikið. Já. Það maður ekki bara hafa þetta alveg úr fókus, ekki? Alveg. Jó, strompin alveg úr fókus. Algjörlega fókus, já. Já. Ég held að þessi bara svona að geta það. Ok. Þá bara tengjum við tölvuna og hendum þessi í gang. Þetta er síðan timelapse moduleið okkar sem að dregur sleðan. Jöfull er þetta nördalegt, en samt sem aður kúl. Ég fór næst, ég fór á hérna. Já, blessaður. Sannig til þessu. Það er þess. Hérna sett eftir. Það er þetta svona fyrstalegt. Það er hérna tímabóðið orðið að fyrir það. Það sér sko að það keiri kringum landi á 90 mínútur. Já, það er það fyrir. Já, það er það. Það er það fyrir. Það er það fyrir myndu sem drækur en það er það fyrir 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 það fyrir. Já, algjörlega. Já, bara hvernig landi hér fyrst og... Já, hvernig landi var það áskilur. Algjörlega, þannig hringur við hér. Já, já. Já, þú sérðu alltaf ákveðin. Nú vill ég sjá hérna stóran svepp. Svona kjarnorku svepp myndast. Það veri... eðar. Ég er þetta töff. Við erum hérna með... sunset lýsingu á síðasta dollymúinu. Þetta er setupið. Sáttur með síðasta múinu? Já, mjög sáttur. Það var smá hérna, vandamál hérna með fókusinn. En svo ég leiði setta á manual fókus, þá hérna rettaðist þér nú. Já, rettaðist þér nú. Þannig að þetta er nú allt í... svímirka núna. Svímirkar. Himinn er orðinn rauðglóandi. Sólarlegið er falleg. Það finnum lokk. Þetta er svo skemmtilega lýsing sko. Það sem að sólinn er að setjast innum einn.